Wagi d iẓekwan i llan meṭlen dagi zik di lǧameɛ. Les années 1800. Wagi d iẓekwan i llan zik. Tura kksen-ten, ṣubben-ten ar tmeqbert ikessar. Mazal ttrunin berk. Ttrunin i d-yettbinen akken. Axaṭer zik meṭlen di lǧameɛ, mačči deg ugni, atnan iẓekwan kksen-ten bac ad bnun lǧameɛ aqdim. Wagi d iẓekwan, am akken tettwalim. Ad ten-yeɛfu Rebbi, widak immuten. Akka. Voilà, am akken llan zik ṣḥab Leqbayel, meṭlen-d, am akken tettwalim. Tura dagi ad bnun lǧameɛ ajdid i tlawin, i wakken ad ẓallent. Voilà. Xeẓret idɣaɣen i kksen syagi. Voilà. Mes terrasses. Akka.